Batanyo patanyo pagi. Hai kedua talunjuk namanya jari semisal ceria pandai di dalam negari. Hai kau tua panunjuakan nikojo ini ketiga banamo si jari mati Dari padokawan duduk tertinggi semisal kuat naga barani semisal tentara dengan polisi. Sampai banamo si jari mani semisal kayu di dalam negari kau tua palatakan ni tanda bodi Kasalang tinggang di anak negari kalimo kalengki yang nagene sekali samisa rakyat di dalam negari nabalimo ini kok indah sepakat apa-apa karajo tak mungkin selamat apa-apa dijanji yang tak kamu semuanya balik ke dalam negari lah nyato begitu. Hai nan balimo itu kau indah sepadu apa-apa karajo tak mungkin maju. Oh nan seorang malau nan lain mengaju kau basali siapa malu maju pangudur orang banyak kali cakap ragu. Anta kasih niat kasih tu Sabua lagi kasih dang narami sidang bakanda di tabuna mani Kota putih barau nanado di kami. Jangan menjadi upek dan puji orang itu lagi kami Iya di malam kini
Tuhan yang pada bala anakku dalam rangka kata Quran adalah ikona amonyo dalam magajinan dari alif membilang dari Rasulullah ilahi Allah dari jantan ia turun dari kita dalam banyak anak mereka manakan khatam laika kabarnya adalah kalau yo ilah salah sabana doa olehmu ia dalam itu nanti rayukan lepas doa sebelum yola di kambang jua burito la sabalum yola di sabu iya apu si inga jo den den kami la kabarmu yoga sapata jo aduh diri mana do hadira kabino tomba asamu
Yo lagi dalam aturan ilallah Allah Allah. Ya naga ya naga ya naga ganti maroko lana timbakan awalun to sobunan jorang siku yo salang kambil de tolola asapu lai kota dorong kami lai tolola hello malu malai jo kami yo de anak mudo aku lagi nar kamari balu kali lai jonan to lai kota lai nar balu lamang di dadu lai balum la sabaraku akhirnya wali dan nar ame sarunai minang la timbago delai pasala de kodo malam kini la tibonyo dengan iyo insya Allah laka dimulai karajo laka tokato adelai pentinglah sekali di beda iyo agamo dengan suruh dan jota kado bana di dalamnya lai kaki umat Islam dia te dunia nangko barakailah kasih Allah lai kaki tulah basamu lai karano mati pakaian badan elok sadiukan amal dan iman dan sebelum hujan dan sebelum kelam jadi ikutan hai suruh larangnya ya Allah kaki itu dengarkan jalan kahilkan mudi dan salih cobakan rumah pengulu sebandingkan Nabi itu khalifah agama Allah adalah jangan nyusakan baiklah jangan rabah nak selamat badan ya Allah di neraka alia saruko jannah saruko neraka lai katu buat kita telah lagi hampir nandari disembunyikan Tuhan adalah Tuhan malia apabila adalah tiba ya Allah hari nanaki saruko neraka kalau lagi pandang
dipandang. Oh sarugo narabalo Adelai dape ditompa. narako yo de narabalo Adelai namu amamangga. tarano iradat ya Allah Allah di Tuhan yang mana. Gam-gam laiba untuk ya Allah telah biar dijago. iyo adalah puna untuk Allah dan Allah satiyo kita Adelai wajiblah di kita mandirikanlah agama. mandirikan iyo la sembahyang Satu ialah puasa. Diate ialah ya ratul. Adelai atau lana ya haji. Adelai syariah ialah tarikan. Adelai tarah ia hendaknya. Adelai tarah nana samparono. Alajo kalau ialah dikira. Ialah pulang ke kapado. Ialah denantigo. Alai kapado. Ialah nando. Nelai asa ialah jojo. Adelai ojo tuala di sana. Adelai jatuh ialah samparono. Dengan ialah ombaknya. Obat itulah iyo hendaknya. Oma nyambala iyo Rabbi. Dihilah iyo kan alam. Dinabilah iyo kan diri. Adelai nangkasa ini. Adelai palai menjadi. Adelai elok lah cari. Ay, ojina palada iyo Mariam. O mansiyo. O sagalola iyo makanan. O demikian danyo lagi. Kota peju demu mencari lagar Allah nanti bodi diri. Soal pengajian sakian diberi. Oleh kandala iyo babari. O babumi la iyo nasana. O babadila da iyo menjadi. Ibadalah iyo la dekat Tuhan. Denalai tali lai patali. Odelayo masuk alai sarugo. Itu iyo le handaknya. Odelayo
kamu ionan kita malam kini. Ode nama andung lade acara mulia, acara suci. Ode laya sudah lade mengaji, anak kamanakan denyo umi. Ode laya katam lade Al-Quran, ode nalai sekarang denyo nangko. Ode layo lah sudahnya to de kita olah de basamu. Ode nala tantu de meriakan de acara nuansa le agamo. Ode layo di malam denyo kini. Ode kala sudah le nyonya to. Silawat lah denyo dula. Ode du pasang lagi banyak nyo. Ode layo kalau lagi suak siang kabanyo puncak acara kita. Ya itu sudah anak kita sacarola de bahasa-sama. Kamu kila kadila arah-arah bak marah pulai jo anak daro. Ode karano acara macam nangko sari patamu jarang basuh. Ode layo mukila nandi siko satiap tahun layado. Oleh sebab karano ba itu marilah datang nambah sama-sama. Diumumkanlah denyo bana. Sama sekitar nandi situ. Ko ado juana jauh-jauh. Dari oleh lokasi nangko. Ode nayo sadanglah perjalanan menuju na lokasi nangko. Oleh atau nan masih labarado di rumah iyo masing-masing. Apalagi iolanan buh mega gak lamo bana bergayanyo. Ode nambar dan lana basit. Ode nalanan di muko kajo. Indah lay sabala denyo saba apa ambo namuh la de marago. Ode nala biala de manyusul baliau la datang nambah eko. Adonan mamasang denyo sanggul. Adonan mamasang lepong siti. Ode nalai di tepung nang kamu ko. Ode layo adonan lama nyemprot. Ode layo baju sarawanyo. Ode nala bala lampi cat konsentibo nandi mongko. Kadang-kadang iola de bantu orang kanai lai tanpa de pipinya. Ode tapi indah lo ba indah do menjadi apa-apa. Apalagi kapado panitia. Ode kami beritahukan pula. Ode lekok le dapet lekok buli. Kita wasarato lado pinto. Iola soal sound system memang gak babeda lah de bunyinya. Ode nambah siang lana jo malam antara suara kami badu. Kok diturunkan sulawaroran. Nah mungkin kita pulau kata bedo. Ode nale tapi ndak ba adian suaba gulambe sajo. Oh di mano iola nanta kagia kita de talarimo sajo. Iyo itu jangan dari kami berdua. ladiran tanganmu panjang namu nyoba delo. Ada lain marilah di pun tadi yang biasa do paguno. Tadi silar jawali kala samo nyato. Samonan la kadangaran de ibu bapak sadonyo. Dia tidak pengaji anak ibu rana dia boe
binti rasuli Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti rasuli Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi Ya Habibi, nanti Ya Maulana ya Habibi, Ya Habibi Bila kami di hari nanti. Allah kalaulah tidak engkau menanti Beri syafaat ya Habibi. Allah kalaulah tidak engkau menanti beri syafaat ya Habibi Sholli wa sallim ya Rabbi Ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Sayyidina Umar Usman Ali Abu Bakar le sahabat Nabi. Ala Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad ada junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad ada junjungan kami. Allah dilarang namu panjang yo namu anyo badillo jello Alelai marilah dikandakan dan alai kelarikan kita. Allah kare lari yo kami sambo tukang nan curito Alelai tolonglah adalah sambuang dan alai salah sudah ikut. Allah jogo ala dengan rantala kolaku ala dengan sero Alelai janganlah adalah tolong dan alai bala baso-baso. Alelai orang ala de pamba baso dan alai bala de parunya. yo sambi ala de bakanda bahiram ala de nojo Lahiran malah nyolam mula di tahun 65. oleh karena ala de nan nadir de tengi oleh de nan tibo oleh orang ala de nan gae memang ado ala de nan tuo Andai lainan gaya-gaya kita adalah datanglah de basebon, dan datanglah de batungke dan nado lah de nyopulo. Lain tak tontong kalau mai jagoan takut-takut dari kacampuang basi. Lain tak tontong kalau mai jagoan takut-takut dari kacampuang basi. Tak tontong kalau lamai jagoan takuna kalau cambong basi. Lain tak tontong kalau mai jagoan takun-takun dari kacampuang basi. Tak tontong kalau mai jagoan takun-takun dari kacampuang basi. Tak tontong kalau mai jagoan takunda kacampuang basi. Aku sila wa esa bo manyambuang kini latibo dia jawalia